Esto vamos, a foto, a foto. Ahí lo lleva, ahí lo lleva. Ahí lo lleva. Madre mía, tío. ¡Ya! ¡Hostia puta! ¡Qué guapo, tío! Y yo, maravilla, maravilla. Vámonos, pero vamos. ¿Eh? Güey, güey. Ahí lleva el padre de aquí a Luis. Yo te digo una cosa, en mi vida he visto un avión que haga más ruido que lo que ha hecho ahora mismo. Mira, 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 no está saludando. Corre, corre, corre. Ya le va a meter motores, me parece a mí, ¿eh? ¡Salud!
Ya le va a meter motores. Le han dado autorización.